Mamit lugra titiang Ratu dané Rakian Patih medal medalangan Palungguh Gusti. Titiang parekan sareng kalih sampun nyadi nyantos kadi pamedalangan Gusti Patih. Riwus, sia kapalicerakan ulun kita makaruang siki. Yata digelis sumijil kaya sira Rakrian Patih Madritan Anwar. Inggih, durus. Duaning titiang parekan Palungguh Gusti, sampun sayaka gumanti. Jagi napa nyuwun sapawecanan Palungguh Gusti. Dija aliang ci saé. Lén kadi sapamedalan dané Rakian Patih. Disubané lantas Ida puput ngrangsuk kunang raja busana, Dut. Aduh, cerakan ku kita makan. Ya, ini dia. Ayo kita mangetok, mangetok ngapak sira Rakian Patih. Duk kapan titiang purun klemat ngiring kadi ka pamedalangan Gusti sapamargan Gusti Patih, titiang wantah sairing-sairing. Sarpa Duk cerakan ku kita makan. Inggih, titiang. Ayo kita tunaning pariat. Nénten purun titiang langgana tuna pariatna ri sapamedalan Palungguh Gusti. Yan tuning mangkana, lah kénak lampaking ulun di praya lumak. Margi, margi angan Gusti. Enak pada kawin kalangan. Terus, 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 titiang. Aliang iban cai tongos, pang sida lantas nampi nyuun pawecanan dané Gusti Patih. Sang luput titiang Gusti, Gusti Patih. Medalé semeng kadi mangkin angan. Menawi ta wénten til pawecana sané katiba ring sikian titiang sareng kami. Kadi kemuda kapegataken dek kumandang cerah. Ah, paman, paman parekan gelah saya ngajak buka dadua, melarang pesan nyenaké buka paman, jani mirengang raos gelah. Satepung pinari tan salah den kakangge yaken paman. Bedik sing ada lepas kadi raos til raos paman itu. Ri saketuas ngalan gati di bulan mangkin mapan anu kasuk sekal di manaking secerah. Mapan setuas ing gelah jani nyat pada nekor dini di Kediri jaja. Aduh, lantas ané anggon sebelah. Kayun di hati kayun perlu. Ri sampun yang kasidan akena kumatur lawan sira Sri Narendra Poyeng Kediri Raja. Lamakana kasidan wangsul akena Diah Ratna Mangali. Nah, jadi tawang. Nah. So, aduh, lantas pisaman Ida Prabu dini di Kediri Raja. Pang sida ja anaké buka gelah ngwaliang nuréang di Diah. Wangsulan ngelamar ané suba majalan, suba majalan. Mapan gata Diah Ratna Mangali kasengek anak liak. Mangkana watekin barep wadua sedaya tan satimu tan supeksa rikalanian sira rakyana. Apa mawinan kita tawang? Mapan Diah Ratna Mangali, suba kasengguh panak liak. Jani makejang lantas para panjak dini di Kediri Raja. Yén sing ada setuju. Nirgamayang cerepe. Inané lélé, panakné suba pasti lélé. Mapan suba kawangsul menawa kiki, maka prodan irang walu natén liak antian wuki kanang jagat cerak. Mapan suba ketolak, jani kawangsulin panglamarné beli. Kéngkén ban. Duh, sinah pun walu nata lakar ngayuh jagaté dini tu paman. Nih, penyakit janing kami, napi mangkin Gusti? Ya, walau kayu kita kapilan. Mangkin enak dungut lampah kirang rati anu mati aminta sekor nugrah kembali kanang kayangan dalem. Apa mangko rauh ring kayangan dalem saéto? Tu paman takut, tu paman jejeh. Lan ngiring anak kukuh lah. Lakar tangkil ditu di kayangan dalem. Nunas ijo ditu di kayangan dalem. Yan tu nangkane nang pada kawingking cerah. Yén sakadi punika til wacenané Ratu, titiang wantah ngiring-ngiring kadi sepakat. Aduh. Ajahan Rasul. Celaka. Nggih. Ya. Dadia cahana ambu merik sumirik marikanang kayangan dalem. Dun, dun, dun. Adi ngutiang ada andus dini di pura kayangan dalem. Ada nak metunjel, beda apa kéngkén tu? Yang di pura metunjel. Sama kanon datang kasep. Nggih. Enak momo kita tata sakena apa kang sujati. Banggian titiang natasan mriku. Iratu masih ayuban riyin. Yan mangkane nak pada mapak itu. Habis. Mapan ada dapat ane raos dari Gusti Patih. Jago karena kaseng ngelu kemu. Pang sida tepuk apa kesejatiane anu itu. Masing-masing jalan orang ke jalan.